Facebook-Frënn, D'Europawale vum 26. Mee si fir eis als Memberstaat vun der Europäescher Unioun vu liewenswichteger Bedeitung. Wann ech mer verschidde Kandidate fir dës Europawalen hei zu Lëtzebuerg ukucken, an se héieren, da gëtt et mer Angscht, wann déi Member vum Europäesche Parlament géife ginn. Ënner deene 6 Lëtzebuerger vu 751 Memberen an deem Parlament däerfe mär eis kee politesche Blindgänger leeschten, dat heescht keen dee vun Tuten a Blose keng Anung huet, och wann en nach esou frou mat de Muppen a mat de Kazen ass, deen emol net weess, wéi d'europäesch Institutioune fonctionnéieren, wee wat wéi ze decidéieren huet. Ech wëll dofir en Opruff un Iech alleguer mar wielen ze goen, och un meng eeler Matbierger déi net méi musse wiele goen. An ech man en Opruff un Iech, dass Der sollt d'Lëscht 10 wielen. Firwat? Op der Lëscht 10 ass mäi fréieren Assistent, deen och elo schonn Europadeputéierten ass, de Christophe Hansen, de Spëtzekandidat. Dee weess, wéi ee schafft am Europäesche Parlament, dee kennt d'Problemen, deen ass appréciéiert, well do muss ee Frënn fannen iwwert d'Fraktiounen ewech an dee weess och wéi ee Problemer upaakt fir se am Intérêt vun eisem Land ze léisen. Ech gehéieren zu deenen, déi während dem Zweete Weltkrich gelieft hunn, zwar deen deen och erlieft hunn, zwar als Teenager, mä dofir weess ech wat et heescht wann et kee Fridden gëtt an Europa. Fridden, Wuelstand, dat Fräiheeten, dat ass wat d'Europäesch Unioun eis bréngt. Lëtzebuerg ass ouni d'Europäesch Unioun e Vull fir d'Kaz, hunn ech schonn ëfters gesot. An dofir maachen ech deen Opruff un Iech, datt Der sollt wiele goen An wielt déi Lëscht an déi Leit, déi am Stand sinn, eis ze vertrieden an ordentlech ze vertrieden an déi och keng 6 Méint brauchen, fir hire Büro zu Bréissel oder zu Stroossbuerg erëmzefannen. Wielt d'Lëscht 10 mam Spëtzekandidat Christophe Hansen. Ech soen Iech Merci.